Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never. A lot a things, yuh know, weh mi and yuh don't know bout, yuh know. Yuh don't know bout it. And which mi and yuh nuh have no problem wid him. Yuh understand mi? And it worse than weh some a wi a do too. So yuh haffi just be yuhself. Mi is a smoker. At di same time, mi is a singer. Yuh understand mi? So true mi sing to people now, mi a go hide from di world seh mi nuh smoke and a affect miself. Yuh understand mi? Cause a smoking mek mi comfortable, yuh know. So how unu a go get song when mi nuh smoke? Yuh understand mi? All a unu love mi song dem and like mi song. Now get mi. Yuh understand mi? So unu a stop mi now. Yeah, unu a stop mi. Yeah, so how mi a go up fi gi unu song? So a just so it go, yuh know, just be everybody have something weh dem do inna life fi dem draw, yuh know. Everybody. Some man get a money, no matter weh go go deh, go go club, him haffi find deh so, cause deh so him draw deh. Another man, him find a bar and just a drink. Another man, anywhere coke sell, him deh deh. Yeah. See dat. Another man is gambling. Him gambling. Anywhere gambling, him deh deh. Yeah. Yuh understand? Another man, anywhere football or cricket match deh, him deh deh. Him deh deh anywhere di dance and di party deh. Him deh deh. So some man a just boot and clothes him invest inna. Alright, another man a boot. So everybody have something weh dem a dem draw. Have some every dollar him get is a block him buy or one cement. Yeah. Some man him just gi him gyal this. So, not because some man just dump this pon him gyal. Yeah, him nuh want no money, yuh know. Him nuh want no fi him gyal a get. Yeah. Yeah, man. Not because him happy dat way deh, yuh know. And if yuh try fi stop him from do dat, him nuh like yuh, a yuh him hate. Yuh think a di gyal dem a dump him money pon him? A yuh weh a stop him from dump him money pon him gyal. Then a deprive di man from him joy. Alright, him own a comfort yuh a stop. Not because fi him joy is not your joy. Yeah, man. So yuh nah feel fi him joy, yuh know? But try fi deprive a man from him joy. No, man. Live with it or dead with it. Yeah, man. Simple thing, man. Yeah. Live with it or dead with it. Same way mi seh. But not because yuh nuh drink and mi wi drink, yuh a go seh, "Bwoy, yuh nuh rate mi cause mi drink." Yeah. Yuh see mi? So, mi fi do weh yuh do. Yuh haffi mind nuh bwoy, cause mi and di whole bloodclaat, it's a come peep up inna shop inna mask, yuh know. Yeah, but mi go see one mask, and yuh see mi joking. Yuh haffi look wah a gwaan. Him come now, yuh see seh, man. Eh? Sean, yuh know yuh a talk, yuh a coward. No, mi nuh coward. Yes, but yuh a coward, no. Sean, right, third time mi deh after and if yuh come to know the thing, go to the But no, memba mi right deh, so mi hear some chill over there, so, and yuh mummy come tell us that place, so chill. Mi tell yuh seh mi hear something go boogie down, yuh see mi cat? Yeah, but at the same time, yuh a look, yuh a look out, look out. Cat inna building, and yuh hear it a do boogie down. Yeah. Wah yuh a go do? Dat sound so. Yuh nuh haffi look. So mi a look wah a gwaan out deh. True. Cat, all the window mi a knock, and Sean a go deh go look out. Mi waan know wah a gwaan, cause rain a fall hard. Mi deh, anything can gwaan out deh, and mi tan inna di dead. Anything can gwaan out deh, nuh gwaan out deh. Wah waan gwaan out deh, gwaan out deh. Yuh inna yuh house tonight now. Alright. And when yuh inna yuh house, memba, yuh know, whether yuh one live or yuh and yuh woman, but yuh don't have a baby. But yuh hear one baby out yuh step a bawl. Yuh a pull door go out deh fi him? Well, if mi nuh pull door, mi a go peep. Weh? Fi wah? Fi wah? Mi waan know wah. Him a disturb yuh. Mi waan know wah. Eh? No, mi just waan know, man. No, mi a peep. Mi nah go pull door nuh Greg, but mi a peep. Mi waan know wah a gwaan out deh. Yeah, man. Come closer and closer to yuh. Mi a peep. No, man. A joke, man. No, man. Mi see mi left from yah a go Saint Elizabeth. Yuh can go out deh go look, yuh know. Yeah. But hear wah now. Yuh inna yuh house already. Yuh well protected. Wah out a door nuh stay out deh, man, a night now, yuh know. Mi waan know, bredda. No, man, mi inna mi house. Wah right now fi mi get up outta my house, gone out a door, seh mi hear baby a bawl. Mi nuh have a baby, yuh know. So when mi gone out a door fi now? Mi left here. A go Saint Elizabeth. Mi get out deh, mi nuh tek him, man. When mi a go Saint Elizabeth, nobody down a Saint Elizabeth don't know mi a come down deh, yuh know. Mommy? Cause mi nuh call nobody and seh mi a come down deh. Mi just turn up. Mi go so bam, so mi go down deh, mi drive inna yard about after 12, mi drive right a di house back. And by mi drive inna di yard, pull di car door, mi never come out a di car good. When mi look, mi see di curtain, kitchen curtain shift. And my little bredda dat. Mi see a peep out deh. And when mi seh to him seh, "Pull di door." And him pull di door and mi seh, "Yuh a mad man, yuh hear something inna yard, weh yuh a peep?" And man seh, "Yuh mean?" Den mi deh inna yard and mi hear something drive inna yard. Mi suppose to look wah a gwaan out deh. A my yard, yuh know. Mi waan fi know wah a gwaan a mi yard. Yes, yuh can look from, yuh can see, yuh know. Wah yuh mean? But Sean, dat part different. So yuh baby a bawl. Bawl. Hear wah mi ask him seh? Lick through no window or nothing, Sean. Mi? Baby? Yeah, man, mi a peep, man. Baby, oh, baby fi reach a step. Inna night. Mi a peep. Anybody can come put on here, him a go stay deh till a morning. Man, bredda. So a morning, mi will see him. Him a stay deh till a morning. Yes, bredda. Yuh know people, eh? No. Him gwine stay deh till a morning. Yeah, den weh yuh carry him come put deh fah? Or weh yuh come wid yuhself, come lef yuhself deh fah? Yuh nuh ready, yuh lef. But mi nah go come out deh. Mi nah go, mi still inna boat. Mi nuh tell a man mi a go go. Nah peep neither, mi nah look. No, Juki nuh know mi, man. Mi nuh waan see wah out deh. Alright, yo, yuh see which part mi live, bredda? Bloodclaat stay out deh and bawl. Any likkle knocking mi hear round di yard, mi is a man weh peep, yuh know, bredrin, 'cause yuh know. Yeah, but other people live inna yard, business run deh. Yeah, mi peep, yes, but not my business, yuh know. If mi and baby inna middle a night, weh baby a come from so late? Mi nah look out deh. Mi nah peep through nowhere. And yuh young baby a bawl a yuh step. Mi nah peep through nowhere. Mi. Yuh a peep through something, eh? Yeah, man. No, Sean, yuh a draw yuh sheet tight and tighter. Yuh a pray fi daylight. Pray fi daylight. Hey, go away, man. I seh this a wah? Yuh nuh sure if a baby out deh. No. No. And yuh nuh waan go look and no baby. Yuh can't see him. We go strike crayfish already wid such man, yuh know. When we a youth. Along di long way pon dis dark river. Him a buckle torch and striker, we a carry bag. Big man fi we. All di night mi hear baby a bawl. Weh baby a do inna dem back bush deh now, inna dem hours a night deh now? No duppy, man. Den now yuh a big man now, now yuh fi tek di youth dem and turn back wid dem. Eh. Yuh have we a galang all di way, same way. And we cyaan even see one likkle janga rum. Den man nuh waan find this. And a river weh when yuh go pon it all a daytime, yuh see crayfish out. Den man nuh waan find this duppy weh a bawl, man. But crayfish we go fi look. Yeah, but man hear baby a bawl, man waan find this baby weh a bawl. No, but suppose this duppy yah now weh a bawl now go harm one a dem likkle juvenile yah weh mi have inna River Coast inna night. Inna man. Suppose a unu know him and carry now fi use, fi cast him. Mi nuh know, Andre. Kinda impossible, yuh know. No, a crayfish a di plan, yuh know, impossible, but a crayfish, yeah, a crayfish a our plan, yuh know. Mi a go show yuh something. 'Cause yuh know we a youth, we glad fi go pon river go strike crayfish inna night, and dat we have a elder roll wid. So, yeah, him coulda sacrifice we easily too. And we nuh know, but yuh know. Yuh know seh a man tell mi seh yuh fi protect youth dem now, 'cause yuh fi tell yuhself seh dem must a get fraid, yuh know, man. I go show yuh something. A man tell mi seh, yeah, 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 duppy come call him, yuh know. Him a farmer, and goat a disturb him farm. And we have some nice dog. Dog weh mi a tell yuh, we seh skitch him and just point yuh hand. And weh yuh hand, yuh finger point, a dat goat or a dat fowl him a ketch. Yuh see mi? And memba mi tell yuh, bredda. So di man come and di man tell mi seh, mi and mi friend seh, yo, him a pay we 500 dollar fi just go and ketch one rammy. Dem time deh, yuh know, 500 dollar nuff money, yuh know. And bredda, just when mi go inna di place, mi see whole heap a goat, and mi a tell yuh seh, man tell mi seh ketch di biggest one. And Sean, yeah, mi a tell yuh, yuh know, bredda. Mi run down di biggest ram goat, yuh know, and seh, skitch him. And when di rammy go so, go up di hill, man, and di dog go so back and reh, reh. And ketch him, man, my man tell mi seh, carry him come. At di same time, yuh know, dat man was half past fi him fence line, yuh know. But him a tell mi seh, carry him come. And bredda, if mi carry di goat go down deh, and mi only see my man come and just go so bloop and seh, let him go. When mi let go di goat, him seh, no, come. A thief him thiefy. Bredda, a nuh thief him thiefy. Bredda, yuh know seh mi fret, mi fret, mi fret, mi fret, mi fret, mi fret, mi fret. Hear mi, dis man a one wicked bloodclaat big man, yuh know. Weh him do? Di goat a disturb di man. Di man fi tell wi seh, as a young man seh, big man, yuh know a man goat a disturb mi. Yuh understand di level? And mi a go kill it and lef it a ground. Dat mean seh if yuh waan come, yuh come, but man tell wi seh a fi him goat. So him a put inna trouble. Him a put wi inna trouble. So yuh find out man hate wi inna community, mi nuh know who hate mi. When yuh look man a man, grow up man a man, nuh really show yuh dat respect. But yuh nuh know weh it a come from. Yuh kill him big ram goat. And lef it fi spoil and stink. Yuh understand di level? And bredda, yuh know seh mi look pon dat something and mi seh, yuh see, yuh think a bwoy or man can just come pick mi up and call mi one away from? No time, bredda. No way, bredda. From dat day as a likkle youth, juvenile growing up, a man wi set yuh up. Mi learn dat thing fi know seh watch out. Nuh get up and go pon spot so. Believe it or not. Man wi set yuh up and tek all yuh life away, bredda. Yeah, man. From dat, mi learn dis, bredda, man. When yuh a youth, a whole heap a fuck yuh get inna too, yuh nuh understand and realize. Yeah, 'cause yuh nuh have no second thinking. Yuh nuh realize. And when yuh turn big man and look back pon some something, yuh find out seh a pure fuck yuh did have a joy inna as a youth, yuh know. Yes, fun. Thing a man come tell yuh now, yuh ready for? Yuh ready fi it. I'm glad. But guess what, man? When yuh go back and yuh start look into things, when yuh see action, tell yourself seh if yuh did know, a real arms house dis. Yuh wouldn't do dis. Yes, bredda. Yes, bredda. I tell yuh seh, bwoy, man hate mi. When mi turn man, mi realize wah gwaan, 'cause mi go back to him now, yuh know, 'cause yuh turn man now can reason back. Yeah. I seh, bwoy, dat big ram goat deh, yeah, him a lef him so, eh? Him a laugh. I nuh feel. I nuh feel, man. Him tell mi, I was crying out. Seh mi pass dem man and call dem man and him face spring up pon mi. Barely answer inna throat. Seh something set up, bredda, man. Come from. From my community him come from, man. So him dat good, him dat good? Yuh know seh mi never try him yet still. Like if Babylon curse him, can wash off. Bwoy, yuh know seh many man try him good, bredda, but mi nah. 'Cause Babylon curse people, yuh know. Many people try him, bredda, and dem worship him. Yuh see mi, 'cause true wah mek? Yeah? Yeah, 'cause actually dem, it a come true. 'Cause memba, inna dis life, man life nah trade, yuh know. Yuh just teach man di right things to do. And see if yuh nuh get him believe. Give him a second. Yeah, man, I just see him weh go, man. Mankind life, though. Man life nah hard fi read. Yuh can read, man. Man mind nah hard fi read, bredda. 'Cause mi mek yuh know something. Yuh few problem people carry. How yuh do dat? Yuh few problem people carry, bredda. Yuh see mi? When a man wealthy, another man bad mind him. Yuh understand di level? Yeah, when yuh nuh poor, is another man bad mind yuh. So yuh waan clean up, yuh waan dis, yuh waan dat. Yuh understand di level? Him a work a one place. A man bad mind yuh when yuh poor. Mi show yuh something now. Watch di levels now, no. Mi and yuh a work a di same place now, right? Yuh a get money somewhere else, yuh know, but mi nuh know, yuh know. But yuh know weh mi a watch? I seh mi and yuh a work same place and watch weh yuh have. Yuh understand di level? And den now, mi seh yuh a work up deh pon mi. Mek mi can better. Yuh understand di level? Sometime a yuh nah put yuh money to use. Dat mi a go try show yuh, mi bredda. Yuh understand di level? Yeah, man. Sometime a yuh nah put yuh money to use. So watch out now. When yuh go know a di obeah man now, obeah man tell yuh seh, bwoy, yeah, obeah man question yuh, yuh know. Yuh see mi? And when him question yuh now, him a tell yuh seh, bwoy, yuh know, yuh need to do dis, do dat, do dis and do dat. A wise him a wise yuh up, yuh know. Yuh get di gist? Tell yuh seh use dis and use dat. A nuh weh yuh a use. A weh yuh a do. Yuh understand di level? So something when yuh deh a do, him stop yuh from do dat. 'Cause him a tell yuh seh a deh so di problem deh. Yuh understand? But him a mek yuh know like a somebody weh did deh so a set up dat inna yuh life. Yuh understand? But yuh haffi continue come to him. So I just seh, di thing set up, mi bredda, man. A trick, a trick, man. Grease pon mi jeans. And yuh just set up a nice bath. So yuh upgrade him. Amount a woman dem come, yuh know, bredda. Dem haffi strip naked, yuh know. why nuff a, that's why one a di country charge fi That's why nuff a dem tek dat work deh. No, dat one deh, dat one deh nah do dat part deh. Dat one deh nah trouble yuh, just a gi yuh Feel up, man. When yuh see di feel, yuh man feel yuh. Seh di, yuh know, go pon titty. Di bad man too. Yuh nuh know if yuh bad yuhself or bad. Yuh nuh know bout di business, brother. Yuh never tell her. Mi nuh know bout it. No, mi just waan know, mi nuh know nothing if him bad man face, yuh know. Business keep going. 'Cause mi nuh really a go di wrong way, yuh know. Yeah, man. Him good, man. Him good. 'Cause if him never good, true yuh seh when di man dem come, dem strip naked. Understand di level. So mi waan know if him bad man too. Yeah, man, him bad. So dem haffi strip naked too. Mi nuh know, yuh know. And mi tell yuh, brother, mi nuh know him hard. So yuh a strip naked, yuh know, man. Me? Yeah. Him bad, yo. Yuh know seh mi nah go tell yuh no lie. Circumstance. Mi nah strip naked fi no bloodclaat. Circumstance don't talk. Yeah, 'cause yuh will sick and waan get better, yuh know. Nah, man. Yeah, man, yuh will sick and waan get better and have no pride again, man. Yeah, man. No, no, no tell yuh something. No. No disrespect. Let me explain. Yuh will sick and waan get better and put pride one side, man. Mi nah go tell yuh no lie, sir. Yuh know seh, mi did a work already, a work a Seaside. When mi deh down so now, and mi a tell yuh seh, brother, yuh a look out a sea, yuh know, yuh a watch dis boatman out deh, yuh know. From a morning mi go a work, yuh know. Yuh a watch di boatman out deh, yuh know. And yuh know seh a just one man wi a see out pon di boat, just deh pon a ting like dis. Deh pon a ting like dis. And a youth down deh a dive nearly 7 bloodclaat hour. That's a good style. Yuh see mi? And yuh seh him fi come up, if something deh go tek him. Weh yuh call it? Benz. Benz. And mi a tell yuh to pussyclaat, brother. As di youth reach up pon water top so, di youth just stick out and di man dry him up. Yuh see mi? And believe it or not, yuh see di man come a dry, it's di pilot or di sailor man turn fool, mimic a dead body him carry out a land. Yuh nuh believe it, Jim? Mi believe yuh, 'cause mi nuh see. Remember mi tell yuh, brother, yuh see, di only ting, 'cause memba, yuh know, wi did a work, yuh know, nuh know nothing bout fisherman, yuh know. Di Rasta man come and seh, "Bwoy, yo, tek man out a him clothes, man." When deh, yuh know, and wi go so wreck and cut off di bloodclaat man suit, yuh know. Cut him out a him suit, yuh know, brother. Man naked. And yuh see di man naked, brother, mi nah go tell yuh seh man a 1 inch, half inch or what, yuh know. But it's only ting a rush for, a something fi get put round dis man. Fi dry him off, get police vehicle come fi him and pick him up and go hospital. Yuh believe weh mi a tell yuh? So yuh seh yuh a look pon di piece a weapon. I wonder if it a use or. Di mind gone different place. That. Yo, remember one time mi squeeze mi seed, yuh know. Mi see dat, mi inna mi go up a hospital, yuh know. Yeah, and when mi go up inna bredrin and go in, yuh know. A one man. Mi see up deh night, yuh know, boat. And mi go back a my yard, yuh know. And go back. Di woman, di nurse man, put on him gloves and feel it, yuh know. A so mi put on mi man feel mi seed. Mi nuh want no man, di woman do dat, but mi nuh want no man do dat. Man. Mi nuh want no man do dat. So man coming up. Den no, mi nuh go back a mi yard. And go back inna dat day. A mostly doctor deal wid dem something, yuh know. Man doctor, yuh know. No. Woman come feel mi seed. No, mostly no man doctor. Mostly man doctor. A woman doctor do it. A woman. Nah, man. I'm going back, a nurse, one young nurse girl. Put on him glove and feel mi seed. Yuh can't choose fi nuh go a no man doctor, yuh know. Listen, mi brother. Listen, mi Shawnee. And be careful weh yuh talk more time. Yuh see, a doctor, a doctor, a nurse dress yuh. A doctor, a doctor work him a do. Yuh see mi? Bredrin, mi nuh know man touch my seed. Yeah, man, a doctor, mostly man be doctor. And now and then yuh see woman a be doctor, brother. And mostly man doctor yuh have up deh, brother. A woman go do nursing, brother. Up weh? In most hospital. And now and then yuh find. No doctor never feel up mi balls dem. Yeah, yuh nuh reach inna dat position. Your balls get licked. But dis man balls get licked. And haffi get squeezed by a doctor. Wi get cut. So him couldn't find a woman doctor? No, di woman doctor nuh did deh at dat time. But yuh see dat man now, dat man laugh to your balls weh did deh so. Him just You know about that? You sure about that? Jokey, remember, yuh know, him man haffi lift up all your wood, no Jokey. Feel your balls. A work, him a work. No, sir. Yes, him a work. Alright, then, hold on. A same ting yuh seh then when your baby mother birth. Birth your youth. Dat man doctor look up inna her. A man work dat. So weh him a do? Nuh look him a look up inna. Him nuh haffi look. Nuh look him a look up. Eh? Di man a do work. So without him look up inna her, how him a go work? Yeah, but him man nah focus pon dat. Him man just a focus pon di youth. Him haffi focus pon inna her. But a youth weh fi birth him man a focus pon. No, no, yeah, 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 every man, yeah, yeah, like how di man, yuh know, go deh now and definitely a look and seh, bwoy, a look it wid di nature. Di whole body tense up now. Yuh know seh, bwoy, that's why him haffi tie down di youth, 'cause dem nature too great. That's why, and dat mi a go try show yuh. Okay. Man. That's why mi a go try show yuh dat di mind gone weh from dat, bredda. Di first ting dem do, yuh know, dem youth and something, and band down yah so, yuh know. Clamp dat ting, yuh know, bredda. Dat mean seh dat ting stay weh him fi deh, yuh know. Him cyaan move a inch or quarter inch, yuh know. Dat a wah dem use. Yes. Jock strap. Dem play football, cricket. A jock strap him name. Yeah, I tell yuh, that's why mi ask if him play cricket. Yeah, yuh haffi strap down dis. Every doctor wear dis. Yuh haffi strap down dis. Yes, strap down. Yuh cyaan look pon dis a body and gwaan like yuh waan stiff up half a di patient. Dem man dem stiff up, man. Yuh haffi strap down dis. Lose your work. Some woman come here, see some fat, pretty, tall man. Yeah, nature man. Strap up, bredda. That's why him haffi strap down. Yeah, control dis. What yuh mean if nuff doctor rape? Wah fi stop him from rape? Him plan fi rape from morning. And nuff doctor too. Temptation. Him plan fi rape from morning. And nuff doctor finger woman out a perfusion too. But him a search if him have, what? What yuh call it? Pap smear. Him a do pap smear, and him a push up finger. A finger, him a finger dat fi spy. But mek Mek gyal get horny. Pap smear. Mek gyal get horny inna place deh. I mean, that's what dem test it. And yuh see juice a run out a dis, yuh just seh, "Alright, yuh can tek action now." Yuh know much doctor go prison fi dat? What yuh mean? Eh? Yeah, man. Nuff doctor go prison fi dat. No, dem pay. Girls underage. Dem pay, man. Dem pay and get it. Girls underage pickney. Most a di doctor dem, yeah, a mostly bwoy pickney dem charge fi. Yes, dat molest bwoy. Dem waan die. Molest bwoy, yeah, man, yuh know. Believe it or not, man. A less girl mi hear dem molest. Dem. 'Cause remember, yuh know, doctor cyaan just use di something weh push up, yuh know, fi test di pap smear inna woman, so, yuh know. Him haffi use him finger first. It is good fi be a doctor still, yuh know, but mi wouldn't waan fi be a doctor. Mi nuh waan be none. Eh? My time I regret. Mi, my time I have deal with yuh hear weh mi seh? Mi seh it is good to have a doctor. Fi have doctor, but mi wouldn't waan be a doctor. Yuh know, mi see one man today wid worm nyam out him nose. A first mi see dat. What yuh mean, over town deh today? Di worm inna di man nose, one hole. Weh yuh see him? Right which part wi go top, man, di likkle red speckle man. Weh wi ask, weh road deh. Oh, mi see it too. Yeah, man, man, a worm inna him nose. So yuh know seh a worm? Di hole, man, di worm nyam out him, man. A true. I know dat. Mi nah look pon di man good bad, man. Mi look pon di man good to mi tek mi eye pon di man, 'cause I seh, "Bumboclaat," mi know seh, so yuh know if a worm eat out di man? A worm hole inna him bum, inna him face, man. A bum hole. Yeah. A blackhead. Blackhead, a man, a blackhead no worm. Yeah, man. A big old hole weh worm down inna. But a red man, that's why if yuh have blackhead inna yuh face. Bredda, mi tell yuh seh a hole, man. Yuh can even know, di hole big. Yeah, man, mi see it too, but mi too, mi never do remember dat. Dem mi nah look good. One ting, bredda, mi tell yuh, fi mi, I come like camera, yuh know, bredda. Scan yuh quick and fast, yuh know. Yuh cyaan stay deh, yeah, man. From mi go so and put mi eye pon yuh, mi done scan yuh already. Weh di woman inside gate, when yuh a come out today? Di security man? Yeah. But a Sean dat, well, if a Sean dat a come pon Border Cat. Come pon Border Cat. Yeah, just phone up fi yuh talk. Dem seh come pon Border Cat show. No, seh. A dat him waan seh, dat him waan fi seh. Mi have on di mask. So I talk, mi talk. Like, mi go, him seh, "Morning." And mi seh, "Morning." So him seh, "A Sean dat? Wi come pon Border Cat?" Mi seh, "Bun up, man." Mi nah come pon no man. What kinda style dat? So him a seh, "No, a voice mi hear." So mi a seh, "If a yuh come pon Border Cat?" Mi seh, "No, fix up yuh statement." Yuh see mi? Come on the show. Yeah. Argument dat too, man. Eh, dat nuh ready, man. But man a come pon man. But I seh yuh go talk bout dis quick. Which part him go go see dat happen? Eh? A weh him go go see dat happen? Mi nuh know, 'cause dat nuh happen. Man a come pon man. Eh. Like him used to work at those place. 'Cause yuh know, dem nuh know mi face, yuh know. If mi nuh talk, dem nuh know mi, yuh know. Same so wid somebody wid cat. Yeah, 'cause even mi go down a Digicel place, mi go buy credit. Know my real face. Di security weh did deh, 'cause yuh haffi use one machine. I put in di money and punch in some something and fire some steps. So it's like him did deh a help mi, yuh know. But through mi go talk to him, him a seh, "Bloodclaat, a Sean dis." Cause mi have on di kerchief, yuh know, cover mi face, yuh know. So him a seh, "A Sean dis," and mi seh, "Yeah, man." A seh, "Bloodclaat, yuh know, like mi deh, mi nuh know seh a yuh. If yuh didn't talk, mi wouldn't know, yuh know." Yuh see mi? If mi go nowhere and mi nuh talk, dem nuh know seh a mi. Yuh see mi? No, dem nuh know mi face. No, that's when di road was starting. Better fool mi. Yuh want show up? Yeah. Do that lecture. And everybody can recognize seh a yuh dis pon YouTube. A one youth mi see recognize mi, cause mi come out a car. Nuff people recognize Cat, but if yuh nuh talk, like weh we did a tell yuh from night when we stop up a junction. Yeah, but when mi come out a car down a Savage, probably go down a place deh. And true Cat go seh to yuh seh, "A weh yuh go do, Sean?" Yuh know Sean. But it frighten to mi too, cause mi a seh, mi nuh know di youth yah, but same time flashback inna mi a seh, "Cho, yuh so fucking fool. YouTube, di man must know yuh from." And mi think is a man weh know mi like dat from Portland, yuh see mi, Greg? That's true. Forgot seh inna media. Yeah. So mi a seh, "Bloodclaat, fool yuh forgot seh a star." Sometimes yuh remember seh a star, though. Sometimes people a call to mi and ask mi seh weh dem know mi from. But mi nuh remember seh mi deh pon YouTube a pussy. Mi a think is a man weh mi know, yuh know? Man seh, remember seh a star, though. Man seh, remember seh. I'm working so hard. I'm sleeping, huh?